A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yungh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz aac, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Zorqv yieqv mbuo zien hnamv nyei mienh muoz-doic oc. Laengz zingh Tin-Hungh dorh jienv naaiv norm leiz-baaix hmz mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv Iu-Mienh nyei dienx taaih oc. Yie se Zeuc Jiem En orqc. Laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo aengx nzuonx daaih duqv caux jienv ndau wuov hoqc hiuv Ging-Sou nyei waac. Jiex daaih norm leiz-baaix mbuo laengz zingh Ziouv bun Janx-Zei mienh muoz duqv daaih naaiv Janx-Taiv deic-bung yaac daaih taux mangc naaiv dienx taaih orqc, duqv maaih qangx gorngv deix waac yiem naaiv mbuo Iu-Mienh nyei dienx taaih. Se laengz zingh Tin-Hungh nyei en. Liuz naaiv mbuo hiuv gorngv maaih mienh muoz dongh jorm hnyouv nyei muangx ndau wuov dienx taaih nyei kuv fienx. Naaiv tov Ziouv ganh korv-lienh yaac ceix fuqv orqc bun Tin-Hungh nyei gong nqoi hiaangx jangv jienv mingh. Liuz bun mbuo Iu-Mienh haih bieqc hnyouv taux Ging-Sou nyei waac camv jienv faaux orqc. Laengz zingh Tin-Hungh nyei en. Mienh muoz-doic, ih hnoi mbuo aengx fih hnangv nyei borqv jienv jiex daaih mbuo hoqc hiuv nyei. Mbuo hiuv duqv da'nyeic Ko^lin^to se benx longc jienv haic nyei yietc buonv Ging-Sou dongh Tin-Hungh bun Baulo fiev daaih weic bun taux jiu-baang. Maaih camv nyungc nyei dongh Ko^lin^to nyei jiu-baang, dongh Tin-Hungh kuinx fai ni Tin-Hungh njaaux nyei jauv haih tengx mbuo Iu-Mienh nyei jiu-baang yaac fih hnangv. Weic naaiv ih hnoi mbuo aengx nzuonx daaih yiem Ging-Sou nyei waac da'nyeic Ko^lin^to da'hmz zaang 11 mingh taux 15 yiemc. Se gorngv haaix dauh maaih Ging-Sou mbienc nor, bun mbuo lomh nzoih koi orqc. Yiem da'nyeic Ko^lin^to da'hmz zaang 11 mingh taux 15 yiemc. Yie aengx gorngv nzunc weic bun camv dauh dongh muangx liuz maiv nangc hingh orqc. Liuz bun mbuo maaih camv dauh ndau wuov mienh muoz dongh longc muoz muangx naaiv dienx taaih mbuo fin-saeng aqv, zuqc gorngv nzunc i nzunc fai bun deix ziangh hoc camv dauh dongh ninh mbuo koi maiv nangc hingh orqc. Da'baav se siepv nyei, yietv gorngv liuz yietc nzunc jangx duqv liuz koi ziouc buatc naaiv orqc. Mv baac caux maaih camv dauh ndau wuov dongh maaih benx mienh gox mienh fai ni orqc, dongh muangx mbuo dienx taaih. Weic zuqc mbuo Iu-Mienh nyei dienx taaih se maaih ziex houc mienh. Da'baav benx mienh lunx wuov baan fai ni se siepv deix nyei, mv baac da'baav yaac benx dongh mienh gox mienh orqc, ninh mbuo yaac oix zuqc longc deix ziangh hoc manc-manc koi. Hnangv naaic nor se mbuo lomh nzoih ndau wuov zuov laanh zuov laanh orqc. Yiem da'nyeic Ko^lin^to da'hmz zaang 11 mingh taux 15 yiemc. Se gorngv mbuo buatc liuz bun mbuo lomh nzoih doqc orqc. Yie oix doqc cuotv yiem naaiv liuz aeqv, mienh muoz-doic caux jienv muangx orqc. Se gorngv haaix dauh maiv maaih Ging-Sou, mv baac se gorngv haaix dauh maaih Ging-Sou mbienc duqv koi Ging-Sou nor, gunv doqc gan jienv mingh oc. Yiem 11 yiemc Ging-Sou gorngv, Yie mbuo hiuv duqv gamh nziex Ziouv se hnangv haaix nor, yie mbuo ziouc kuinx mienh. Yie mbuo hnangv haaix nor Tin-Hungh hiuv nzengc. Yie yaac hnamv daaih yiem meih mbuo nyei hnyouv meih mbuo yaac hiuv duqv yie. Naaiv maiv zeiz yie mbuo oix ceng ganh bun meih mbuo muangx, mv baac yie mbuo oix bun meih mbuo haih dorh yie mbuo mingh ceng, weic bun meih mbuo maaih waac dau mienh, dongh ei beih zaangc ceng, maiv zeiz ei hnyouv ceng nyei mienh. Se gorngv yie mbuo butv ndin nor, se weic Tin-Hungh butv. Se gorngv yie mbuo nzang, se weic tengx meih mbuo. Giduc maaih hnamv mienh nyei hnyouv. Naaiv nyungc hnyouv ziouc gunv yie mbuo, weic zuqc yie mbuo hiuv dingc yietc dauh mienh weic zuangx mienh daic, zuangx mienh ziouc daic mi'aqv. Giduc weic zuangx mienh daic, bun ziangh jienv nyei mienh, maiv zeiz weic ninh mbuo ganh ziangh, oix zuqc weic Giduc ziangh, dongh weic ninh mbuo daic, Tin-Hungh aengx bun nangh daaih wuov dauh. Bun mbuo lomh nzoih daux gaux oc. Tov Tin-Hungh nyei Singx Lingh tengx mbuo haih bieqc hnyouv naaiv yiemc Ging-Sou. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Tin-Hungh nyei en, Tin-Hungh nyei hnamv, bun taux yie mbuo mouz laanh mienh yiem naaiv baamh gen haih hiuv duqv taux Tin-Hungh nyei hnamv yiem Ging-Sou nyei waac. Laengz zingh Ziouv nyei Ging-Sou dongh fiev cuotv daaih yaac faan benx mbuo Iu-Mienh nyei waac, bun mbuo Iu-Mienh haih caux jienv doqc bieqc hnyouv yaac hoqc hiuv taux Tin-Hungh ndongc haaix hnamv lungh ndiev mienh. Tov Ziouv nyei Singx Lingh ganh aengx tengx benx domh fin-saeng njaaux yie mbuo yietc zungv haih bieqc hnyouv yaac mengh baeqc taux Ziouv nyei zien leiz, weic haih ei jienv zoux. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh meih oc. Hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Hnamv nyei mienh muoz-doic, laengz zingh Tin-Hungh oc. Naaiv yiemc Ging-Sou mbuo hiuv duqv taux Tin-Hungh longc Baulo fiev daaih. Se gorngv mbuo jiez gorn muangx jienv fai hoqc hiuv naaiv buonv da'nyeic Ko^lin^to nor, mbuo buatc taux Baulo hnangv jangx lengc jeiv gorngv taux kuv fienx nyei mba'nziu. Yiem naaiv yiemc Ging-Sou fai yiem da'hmz zaang 11 yiemc mingh taux 20 yiemc nor, mbuo buatc taux hnangv jangx kuv fienx nyei mba'nziu. Mv baac ih hnoi yie oix gorngv nyei se yiem 11 yiemc mingh taux 15 yiemc. Ih hnoi nyei hoc-dauh se oix gorngv taux weic Giduc ziangh, fai ziangh weic Giduc. Duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv nyei mienh oix zuqc ziangh weic Giduc, fai weic Giduc ziangh. Naaiv se ih hnoi nyei hoc-dauh. Mv baac ndaangc oix gorngv taux naaiv norm hoc-dauh, ei jienv naaiv yiemc Ging-Sou nor, oix panh pei diqv dien mbuo buatc taux duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv nyei mienh. Baulo duqv gorngv yiem gorn yiem da'nyeic zaang 12 yiemc mingh taux da'faam zaang nyei da'luoqc yiemc nor, mbuo buatc Baulo nuqv jienv bun mbuo hiuv taux kuv fienx dongh Ziouv Yesu zoux nyei gong hnangv haaix nor njoux mbuo lungh ndiev mienh. Liuz aengx taux da'faam zaang da'yietv yiemc jiez gorn mingh nor mbuo buatc gorngv taux Singx Lingh zoux nyei gong. Jiex daaih mbuo duqv buatc taux gorngv Singx Lingh hnangv zoux dingc zinh dingc jienv mbuo nyei mienh nyei maengc, mienh nyei hnyouv, mienh nyei lingh wuonh. Naaiv buatc Singx Lingh zoux nyei gong weic tengx mienh duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv, fai tengx mienh duqv njoux. Liuz aengx buatc taux Tin-Hungh zoux nyei gong yiem da'feix zaangc, biux mengh taux Tin-Hungh nyei hnamv, Tin-Hungh hnangv naaiv korv-lienh mienh. Yietc zungv mbuo buatc taux Tin-Hungh nyei gong dongh bun mienh hiuv duqv taux kuv fienx fai bun kuv fienx njiec naaiv baamh gen bun taux lungh ndiev mienh, weic bun mienh duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv, benx Singx Lingh zoux nyei gong, yaac benx Yesu Giduc zoux nyei gong, aengx benx Tin-Hungh nyei gong dongh tengx mienh duqv zoix yungz daaih fai duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Naaiv se kuv fienx nyei gorn-ndoqv. Naaiv se longc jienv bun taux lungh ndiev mienh yiem naaiv baamh gen duqv yietc liuz nyei ziangh maengc. Weic naaiv se gorngv haaix dauh dongh duqv yietc liuz nyei ziangh maengc fai duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv liuz, ninh mbuo nyei maengc oix zuqc hnangv haaix nor? Sienx liuz Tin-Hungh nyei mienh oix zuqc maaih maengc hnangv haaix nor? Naaiv se benx hoc-dauh dongh ih hnoi mbuo oix lomh nzoih caux jienv mangc se weic Giduc ziangh fai ziangh weic Giduc. Naaiv se benx mouz deic weic mouz laanh mienh yiem naaiv baamh gen se gorngv duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv liuz nyei mienh. Mienh muoz-doic, ih hnoi meih duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv mi'aqv fai? Ih hnoi meih benx sienx Giduc nyei mienh fai? Ih hnoi meih zoix yungz daaih nyei mienh fai? Se gorngv hnangv naaic, naaiv yiemc Ging-Sou se puix duqv yaac weic meih, weic zuqc mbuo duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv nyei mienh oix zuqc hnangv haaix nor zoux. Weic naaiv yiem 11 yiemc, a'jang mbuo doqc liuz yiem 11 mingh taux 15 yiemc, nzutv zunv nyei domh eix leiz se weic Giduc ziangh. Hnangv naaic meih caux yie hnangv haaix nor haih weic Giduc ziangh, fai hnangv haaix nor mbuo haih ziangh weic Giduc? Yiem da'yietv longc jienv nyei norm dorngx se maaih hnyouv gamh nziex Ziouv. Yiem 11 yiemc mingh taux 13 yiemc, weic Giduc ziangh nyei mienh oix zuqc da'yietv maaih hnyouv gamh nziex Ziouv. Baulo duqv gorngv taux ninh nyei nyungc zeiv, dongh ninh maaih hnyouv gamh nziex Tin-Hungh, dongh ninh ziangh weic Ziouv Yesu fai ziangh weic kuv fienx fu-sux Tin-Hungh, ninh zoux Tin-Hungh nyei gong, weic zuqc ninh caux Tin-Hungh horpc hnyouv liuz, ninh maaih hnyouv gamh nziex Ziouv. Yiem da'yietv yiemc ninh gorngv, Yie mbuo hiuv duqv gamh nziex Ziouv se hnangv haaix nor, yie mbuo ziouc kuinx mienh. Yie mbuo hnangv haaix nor, Tin-Hungh yaac hiuv nzengc. Yie mbuo yaac hnamv daaih yiem meih mbuo nyei hnyouv, meih mbuo yaac hiuv duqv yie. Hnamv nyei mienh muoz-doic, Baulo nyei nyungc zeiv se gamh nziex Ziouv nyei se kuinx mienh sienx, bun mienh zieqv duqv taux Tin-Hungh nyei hnamv. Maiv gunv mienh buatc ninh hnangv benx butv ndin nyei mienh, ninh yaac gorngv a'hneiv. Se gorngv mienh buatc ninh benx butv ndin, mv baac se gorngv ninh weic Tin-Hungh butv ndin naaiv se a'hneiv aqv. Laengz weic kuv fienx bun mienh bieqc hnyouv dorngc benx butv ndin mienh. Yiem 13 yiemc hnangv nor gorngv, se gorngv yie mbuo butv ndin nor, se weic Tin-Hungh butv. Zeiz nyei fai? Weic naaiv maaih haaix nyungc eix leiz bun taux mbuo nyei maengc? Se gorngv mbuo maaih hnyouv gamh nziex Ziouv nyei mienh nor, mbuo oix kuinx mienh, oix zunh kuv fienx, oix mbuox mienh taux Tin-Hungh nyei jauv. Weic zuqc mbuo hiuv duqv maaih hnoi mbuo mouz laanh mienh oix zuqc yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien zuqc dingc zuiz, zuqc siemv zuiz. Hnangv naaic mbuo ziouc hnangv nor oix zuqc kaux Tin-Hungh nyei qaqv, bun mienh fih hnangv nyei duqv zoix yungz fai duqv sienx Yesu maiv zuqc dingc zuiz. Weic naaiv maiv daan hnangv naaic, Baulo gorngv ninh nyei maengc Tin-Hungh hnangv nor hiuv nzengc. Mv daan Tin-Hungh hnangv, jiu-baang fai yiem sienx Ziouv nyei mienh yaac hiuv taux ninh nyei maengc. Maaih haaix nyungc eix leiz? Yiem da'yietv yiemc setv mueiz gorngv, yie mbuo hnangv haaix nor Tin-Hungh hiuv nzengc. Yie yaac hnamv daaih yiem meih mbuo nyei hnyouv meih mbuo yaac hiuv duqv yie. Doix zuangx mienh maiv maaih haaix nyungc bingx, maiv maaih haaix nyungc dongh maiv duqv ziepc zuoqv bun Tin-Hungh. Bun cing ninh nyei maengc se ziepc zuoqv bun Tin-Hungh yaac caux zuangx mienh, bun Tin-Hungh duqv zipv njang-laangc yiem ninh zoux nyei jauv, ninh zunh nyei kuv fienx. Liuz ninh nyei maengc yaac biux mengh taux ninh gorngv nyei jauv, ninh njaaux nyei jauv. Ko^lin^to Zingh nyei jiu-baang mienh muoz yaac duqv buatc taux ninh nyei maengc hnangv haaix nor. Ninh hnangv haaix nor ziangh weic Giduc, ninh hnangv haaix nor zunh Ziouv nyei kuv fienx, ninh hnangv haaix nor njaaux zuangx mienh, liuz ninh nyei maengc hnangv haaix nor doix jienv ninh njaaux nyei jauv ziangh. Hnamv nyei mienh muoz-doic, ih jaax hnoi maaih fin-saeng camv nyei, maaih njaaux nyei mienh camv jienv faaux camv jienv mingh. Mv baac maiv zeiz dauh dauh dongh njaaux nyei mienh ei jienv Ging-Sou, fai maaih njaaux nyei mienh camv, mv baac ei Ging-Sou zoux nyei se zoqc. Maaih njaaux nyei mienh camv, mv baac ei Ging-Sou ziepc zuoqv nyei zoux se zoqc. Tov Ziouv korv-lienh meih, korv-lienh yie, mv dungx bun mbuo benx yietc dauh dongh njaaux mv baac maiv ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux. Weic naaiv yie ganh yiem nza'hmien buonc, yie oix zuqc zanc-zanc zaah mangc yie nyei maengc fih hnangv nyei. Gorngv ih hnoi yie njaaux zuangx mienh, yie zunh Ziouv nyei kuv fienx, mv baac yie za'gengh duqv ziepc zuoqv maaih hnyouv gamh nziex Tin-Hungh nyei fai? Yie za'gengh duqv ziepc zuoqv nyei zoux ei jienv yie njaaux nyei fai? Hnamv nyei mienh muoz-doic, naaiv se longc jienv haic bun taux njaaux nyei mienh, bun taux yietc zungv mbuo Iu-Mienh. Baulo gorngv weic Giduc ziangh nyei mienh maaih hnyouv gamh nziex Ziouv. Se gorngv maaih hnyouv gamh nziex Ziouv nyei mienh nor, oix kuinx mienh bun mienh sienx Tin-Hungh. Maaih hnyouv gamh nziex Ziouv nyei mienh nor, ninh nyei maengc biux mengh bun Tin-Hungh duqv zipv njang-laangc. Tin-Hungh hiuv duqv nzengc taux ninh nyei maengc. Maiv maaih haaix nyungc dongh haih zitc zuiz Tin-Hungh, fai maiv maaih haaix nyungc dongh haih bingx jienv Tin-Hungh mbueiz. Maiv daan Tin-Hungh hnangv, zuangx mienh yaac biux mengh buatc ninh nyei maengc doix ninh njaaux nyei jauv. Hnamv nyei mienh muoz-doic, weic naaiv tov Ziouv korv-lienh mbuo fih hnangv nyei. Tov Ziouv korv-lienh bun mbuo dongh duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv nyei mienh, oix zuqc maaih hnyouv gamh nziex Ziouv. Ih hnoi mbuo maaih hnyouv gamh nziex Tin-Hungh nyei fai? Se gorngv mbuo maaih hnyouv gamh nziex Tin-Hungh, mbuo oix maaih hnyouv taaih Ziouv. Da'nyeic, caux Tin-Hungh horpc hnyouv nyei mienh, dongh ziangh weic Giduc fai weic Giduc ziangh nyei mienh, maaih Giduc nyei hnamv gunv jienv ninh nyei maengc. Yiem 14 yiemc Ging-Sou nor gorngv, Giduc maaih hnamv mienh nyei hnyouv. Naaiv nyungc hnyouv ziouc gunv yie mbuo, weic zuqc yie mbuo hiuv dingc yietc dauh mienh weic zuangx mienh daic, zuangx mienh ziouc daic mi'aqv. Hnamv nyei mienh muoz-doic, naaiv longc jienv haic yietc yiemc Ging-Sou, dongh bun mbuo bieqc hnyouv taux kuv fienx nyei gorn-ndoqv, maaih Giduc nyei hnamv gunv jienv mbuo nyei maengc. Se gorngv ih hnoi meih benx zoix yungz daaih nyei mienh, se gorngv ih hnoi meih duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv nyei mienh, meih oix zuqc maaih Giduc nyei hnamv gunv jienv meih nyei maengc. Baulo gorngv mbuox Ko^lin^to Zingh jiu-baang, Giduc maaih hnamv mienh nyei hnyouv, liuz naaiv nyungc hnyouv naaiv gunv jienv ninh nyei maengc. Weic naaiv bun ninh cingx daaih haih hnamv Ko^lin^to Zingh nyei jiu-baang. Maiv gunv naaiv norm jiu-baang maaih sic la'nyauv, maaih doix-dekc, maaih maiv a'hneiv. Maiv gunv maaih mienh coqv fai hoic ninh mbuo, bun ninh mbuo bieqc hnyouv dorngc taux Baulo zoux nyei gong. Baulo yaac maaih hnyouv hnamv naaiv deix mienh muoz, weic zuqc ninh maaih Giduc nyei hnamv gunv jienv ninh nyei maengc. O hnamv nyei mienh muoz-doic aac, Giduc nyei hnamv gunv jienv mbuo nyei maengc nor, mbuo ziouc haih zoux mbuoqc horngh haic nyei sic. Giduc nyei hnyouv nyei hnamv gunv jienv meih nyei maengc, meih ziouc haih zoux mbuoqc horngh nyei sic. Hnamv se maaih qaqv jiex nyungc-nyungc hatc maaz. Yiem naaiv baamh gen nyei hatc maaz, maiv gunv maaih mengh dauh nyei hatc maaz, fai congx nyei hatc maaz, fai mborqv jaax nyei hatc maaz, janx-baeng nyei hatc maaz, maiv haih maaih qaqv ndongc hnamv nyei hatc maaz. Ziouv Yesu ginv hnamv nyei hatc maaz, longc hnamv nyei hatc maaz weic njoux lungh ndiev mienh. Hnamv haih guangc duqv win-wangv nyei zuiz. Hnamv haih tengx nduov dingx laaih nyei mienh haih souv jiez sin daaih. Hnamv haih goiv yienc mienh nyei maengc. Hnamv haih biux mengh nduov haih tengx dongh dingx laaih nyei mienh, daix mienh nyei mienh haih benx yietc dauh benx kuv mienh. Naaiv se Baulo nyei nyungc zeiv ninh duqv gorngv taux, zieqv taux ninh loz-hnoi ninh duqv daix sienx Ziouv nyei mienh. Ninh maiv bieqc hnyouv taux Tin-Hungh nyei hnamv. Ninh doix-dekc Yesu nyei jauv. Mv baac Yesu biux mengh Yesu nyei hnamv yiem ninh mingh hoic mienh nyei ziangh hoc yiem Ndaa^matv^gatc nyei ndorm jauv. Yesu biux mengh Yesu nyei hnamv bun taux ninh. Ih zanc ninh zieqv duqv naaiv nyungc hnamv liuz ninh gorngv, naaiv nyungc hnamv, Yesu nyei hnamv gunv jienv ninh. Weic naaiv ih zanc loz-hnoi ninh daix mienh, ih zanc ninh weic Ziouv nyei gong zunh kuv fienx. Liuz aengx haih hnamv jiu-baang, aengx haih hnamv mienh, weic zuqc ninh zoux zingh ginx gorngv taux naaiv nyungc hnamv gunv jienv ninh. O hnamv nyei mienh muoz-doic aac, se gorngv mbuo maaih Yesu nyei hnamv gunv jienv mbuo nyei hnyouv nor, meih ziouc haih hnamv meih nyei win-wangv. Meih ziouc haih hnamv meih nyei cien-ceqv muoz-doic fai juangc laangz mienh fai juangc jiu-baang nyei mienh. Maiv gunv benx doic, benx win-wangv, benx haaix nyungc mienh, naaiv nyungc hnamv se maaih hatc maaz. Yo^han Sou jiez gorn yiem da'3 zaang 16 yiemc. Yo^han fiev naaiv buonv Yo^han Sou jiez gorn gorngv taux hnamv yiem Tin-Hungh daaih. Yie hiuv duqv mbuo mienh muoz-doic jangx duqv naaiv buonv Ging-Sou, Yo^han Sou da'3 zaang 16 yiemc. Haaix dauh yaac buih duqv. Tin-Hungh ndongc naaic hnamv lungh ndiev mienh, zeiz nyei fai? Yo^han jiez gorn gorngv taux Tin-Hungh nyei hnamv. Tin-Hungh hnamv mbuo lungh ndiev mienh, zorqv Yesu benx buov ziec daic yiem ziepc nzaangc jaax weic lungh ndiev mienh. Hnamv ziouc bun Yesu njiec naaiv baamh gen. Liuz aengx setv mueiz Yo^han yaac fiev jiez gorn gorngv taux hnamv. Setv mueiz yiem Yo^han Sou 21 zaang, mienh muoz-doic jangx duqv nyei fai? Yo^han yaac fiev gorngv taux hnamv nyei jauv. Yo^han fiev dongh Yesu mbuox Bide nyei ziangh hoc, Yesu naaic Bide buo nzunc taux, Meih za'gengh hnamv yie nyei fai? Naaic taux buo nzunc gorngv taux hnamv. Liuz setv mueiz Yesu mbuox Bide, weic zuqc Bide gorngv hnamv nyei, hnamv nyei. Hnamv oix zuqc hnangv haaix nor zoux? Yesu gorngv, Se gorngv hnamv, meih oix zuqc yungz yie nyei ba'gi yungh. Hnamv oix zuqc goux longx yie nyei ba'gi yungh oc. Yo^han fiev jiez gorn gorngv taux Tin-Hungh nyei hnamv yiem Yo^han Sou da'3 zaang 16 yiemc. Aengx setv mueiz naaiv buonv Yo^han Sou, ninh yaac fiev taux hnamv nyei jauv. Naaiv nyungc hnamv se hnangv jangx mbuo oix zuqc hnangv haaix nor hnamv. Mbuo hnamv Tin-Hungh nor, mbuo oix zuqc hnangv haaix nor zoux. Yo^han Sou da'3 zaang 16 mbuo gorngv taux Tin-Hungh nyei hnamv. Dongh Tin-Hungh hnamv mbuo ndaangc, mbuo maiv zuqc zoux haaix nyungc, mv baac kungx zipv Tin-Hungh nyei hnamv. Zipv liuz Tin-Hungh nyei hnamv setv mueiz, Yo^han Sou 21 zaang setv mueiz, se gorngv mbuo duqv Tin-Hungh nyei hnamv liuz nyei mienh, oix zuqc hnangv haaix nor zoux. Weic naaiv Yesu cingx daaih nzutv zunv mbuox Bide, dongh ninh gorngv ninh hnamv Yesu, oix zuqc bun Bide hnangv haaix zoux. Fih hnangv nyei mienh muoz-doic aac, ih hnoi ziangh weic Giduc nyei mienh, fai weic Giduc ziangh nyei mienh, duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv nyei mienh, mbuo maaih hnyouv gamh nziex Tin-Hungh fai gamh nziex Ziouv. Da'nyeic maaih Giduc nyei hnamv gunv jienv mbuo liuz, setv mueiz da'faam maaih maengc ziangh weic Giduc. Fai maaih maengc ziangh weic Giduc se hnangv haaix? Se hnangv dongh Ziouv Yesu mbuox Bide nor, ziangh weic Giduc. Hnangv Ziouv Yesu mbuox Bide se hnangv nor, yungz yie nyei ba'gi yungh, goux longx yie nyei ba'gi yungh. Naaiv se dongh Ziouv Yesu oix bun Bide biux mengh taux ninh nyei hnamv, taux ninh hnangv haaix nor hnamv Tin-Hungh fai hnamv Ziouv Yesu nor, ninh oix zuqc zoux nyei jauv, zoux nyei gong. Mienh muoz-doic aac, meih hnamv Tin-Hungh nyei fai? Meih hnamv Ziouv Yesu nyei fai? Se gorngv mbuo hnamv Tin-Hungh, mbuo ziouc biux mengh mbuo nyei maengc ziangh weic Giduc fai ziangh weic Tin-Hungh duqv nyei fai? Mbuo hnangv haaix nor haih ziangh weic Tin-Hungh? Mbuo hnangv haaix nor ziangh weic Giduc? Ziangh weic Tin-Hungh, ziangh weic Giduc nyei mienh se hnangv naaiv, hnangv Ziouv Yesu gorngv mbuox Bide nor, yungz yie nyei ba'gi yungh, goux longx yie nyei ba'gi yungh. Se gorngv mbuo zoux fin-saeng, se gorngv mbuo zoux Tin-Hungh nyei gong-mienh, naaiv se mbuo nyei gong-bou, dongh Tin-Hungh bun taux mbuo gong-mienh yungz, goux, liuz dorh Tin-Hungh nyei ba'gi yungh. Mv baac se gorngv mbuo maiv gaengh zoux fin-saeng, mv baac se gorngv mbuo hnamv Tin-Hungh nor, mbuo hnangv haaix nor? Hnangv Baulo gorngv, ninh maaih Tin-Hungh nyei hnyouv gunv jienv ninh, ninh hnamv Tin-Hungh. Weic naaiv ninh cingx daaih kuinx mienh camv, kuinx mienh camv bun duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Naaiv se zunh kuv fienx. Naaiv se gorngv taux Tin-Hungh nyei hnamv bun mienh duqv daaih nzuonx caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Naaiv se biux mengh ninh se ziangh weic kuv fienx fai ziangh weic Giduc. Ninh biux mengh ninh nyei hnamv bun taux Tin-Hungh se heuc mienh fai mbuox mienh taux Tin-Hungh nyei kuv fienx, dorh mienh zunh Ziouv nyei kuv fienx bun mienh haiz fai muangx. Naaiv se hnamv Tin-Hungh nyei hnyouv. Hnamv nyei mienh muoz-doic, tov Tin-Hungh ganh korv-lienh yaac tengx mbuo. Ih hnoi nyei Ging-Sou da'nyeic Ko^lin^to da'hmz zaang 11 mingh taux 15 yiemc, biux mengh taux Tin-Hungh nyei hnamv, biux mengh taux Tin-Hungh nyei en, dongh Tin-Hungh korv-lienh bun mbuo duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Kuv fienx nyei mba'nziu se Yesu daic. Yiem 15 yiemc, Giduc weic zuangx mienh daic, bun ziangh jienv nyei mienh maiv zeiz weic ninh mbuo ganh ziangh, oix zuqc weic Giduc ziangh, dongh weic ninh mbuo daic Tin-Hungh aengx bun nangh daaih wuov dauh. Mienh muoz-doic, Yesu weic meih weic yie daic, weic bun mbuo ziangh weic Tin-Hungh. Yiem 14 yiemc yaac gorngv, weic zuqc yie mbuo hiuv duqv yietc dauh mienh weic zuangx mienh daic, zuangx mienh ziouc daic mi'aqv. Weic Yesu yietc dauh mienh div zuangx mienh daic, mbuo zuangx mienh ziouc daic mi'aqv. Naaiv se gorn-ndoqv, naaiv se sienx fim, dongh mbuo souv wuonv, dongh mbuo nanv wuonv, weic Yesu daic weic mbuo nyei zuiz. Weic naaiv mbuo dongh benx zuiz-mienh, naaiv zuqc zuiz dingc mbuo daic, liuz Yesu div mbuo nyei zuiz daic. Ih zanc mbuo duqv ziangh jienv, mbuo duqv yietc liuz nyei ziangh maengc, se weic Ziouv Yesu. Hnamv nyei mienh muoz-doic, dieh hnoi mbuo aengx borqv jienv naaiv yiemc mingh 16 yiemc mingh taux 21 yiemc, mbuo aengx mangc gauh muonc deix taux naaiv norm dorngx, gorngv taux Yesu hnangv haaix nor tengx mbuo duqv njoux, Tin-Hungh hnangv haaix nor korv-lienh mbuo, Tin-Hungh hnangv haaix nor njoux mbuo. Naaiv se benx Tin-Hungh nyei en tengx mbuo, maiv zeiz mbuo zoux nyei jauv. Mv baac ih hnoi mbuo nzutv zunv yiem naaiv, mbuo buatc taux Tin-Hungh nyei en, dongh tengx mbuo hiuv duqv Tin-Hungh, duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv nyei mienh, fai lengc jeiv gorngv taux Giduc mienh oix zuqc maaih nyei maengc se weic Tin-Hungh ziangh. Ih hnoi mbuo weic Tin-Hungh ziangh nyei fai? Se gorngv mbuo weic Tin-Hungh ziangh, da'yietv mbuo oix zuqc gamh nziex mbuo nyei Ziouv. Maiv gunv mbuo yiem mbuo zoux nyei sic, gorngv nyei waac, mbuo gamh nziex Tin-Hungh, taaih Tin-Hungh. Da'nyeic, bun Giduc nyei hnamv gunv jienv mbuo nyei maengc. Giduc nyei hnamv gunv jienv mbuo. Mbuo maaih naaiv nyungc hnamv yiem mbuo nyei maengc, mbuo ziouc haih hnamv hnangv Giduc nor, zeiz nyei fai? Se gorngv mbuo maiv maaih naaiv nyungc hnamv, mbuo maiv haih hnamv hnangv Giduc nyei hnamv. Liuz setv mueiz se ziangh weic Giduc. Hnamv nyei mienh muoz-doic, Yo^han fiev nyei Ging-Sou jiez gorn gorngv taux Tin-Hungh nyei hnamv. Setv mueiz Yo^han yaac gorngv taux, se gorngv mbuo hnamv Tin-Hungh nor, mbuo hnamv Yesu nor, mbuo oix zuqc biux mengh cuotv mbuo nyei hnamv ei mbuo zoux nyei jauv, yungz, goux Ziouv nyei ba'gi yungh. Naaiv se biux mengh mbuo hnamv Tin-Hungh. Naaiv se biux mengh hnangv Tin-Hungh nyei hnamv, dongh Tin-Hungh hnamv mbuo. Tin-Hungh biux mengh Tin-Hungh nyei hnamv bun Yesu daic yiem ziepc nzaangc jaax weic meih weic yie. Ih hnoi mbuo zipv naaiv nyungc hnamv liuz, Se gorngv mbuo hnamv Tin-Hungh, mbuo oix zuqc biux mengh cuotv yiem mbuo nyei maengc, bun cing gorngv mbuo hnamv Tin-Hungh se hnangv nor, zunh Ziouv nyei kuv fienx, fai yiem mbuo gorngv nyei waac, yiem mbuo zoux nyei sic bun Ziouv duqv zipv njang-laangc, gamh nziex Tin-Hungh, taaih Tin-Hungh, yiem mbuo zoux nyei sic. Se gorngv mbuo goux jiu-baang, mbuo zuqc goux longx Tin-Hungh nyei ba'gi yungh. Se gorngv mbuo njaaux nyei mienh, mbuo zuqc njaaux longx ba'gi yungh, goux yaac dorh Tin-Hungh nyei ba'gi yungh, dongh Ziouv korv-lienh bun mbuo dorh nyei mienh. Naaiv se biux mengh mbuo nyei hnamv bun taux Tin-Hungh. Hnangv Ziouv Yesu mbuox Bide, Meih hnamv yie nyei fai? Goux longx yie nyei ba'gi yungh. Ih hnoi yaac fih hnangv nyei, oix longc naaiv deix Ging-Sou nyei waac kuinx mbuo yietc zungv mienh muoz-doic dongh muangx naaiv deix Ging-Sou yiem ih hnoi naaiv. Laengz zingh Tin-Hungh, dongh Tin-Hungh hnamv mbuo ndaangc, bun mbuo duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Liuz Tin-Hungh yaac oix mbuo dongh caux Tin-Hungh horpc hnyouv nyei mienh ziangh weic Tin-Hungh. Weic naaiv se gorngv mbuo ziangh weic Tin-Hungh nor, mbuo zuqc da'yietv maaih hnyouv hnamv Ziouv, da'nyeic maaih Giduc nyei hnamv gunv jienv mbuo nyei maengc, setv mueiz da'faam maaih maengc ziangh weic Giduc fai Ziouv Yesu. Bun mbuo lomh nzoih daux gaux oc. Ziouv aac, laengz zingh meih nyei en, meih nyei hnamv, dongh meih korv-lienh yie mbuo lungh ndiev mienh. Ziouv, meih hnamv yie mbuo ndaangc, cingx bun Yesu njiec naaiv baamh gen weic njoux yie mbuo lungh ndiev mienh. Meih nyei hnamv za'gengh maaih qaqv yaac maaih hatc maaz. Meih hnamv yie mbuo, meih guangc yie mbuo nyei zuiz, meih gunv yie mbuo zoux win-wangv, zoux zuiz-mienh, leih go meih, meih yaac lorz yie mbuo. O Ziouv aac, naaiv nyungc hnamv za'gengh maaih qaqv yaac maaih hatc maaz. Goiv yienc Baulo nyei maengc, bun Baulo a'hneiv fongc horc ninh nyei maengc fu-sux Tin-Hungh. Ziouv aac, naaiv nyungc hnamv yaac bieqc taux dauh dauh dongh goiv hnyouv sienx meih ih hnoi. Haaix dauh maiv gaengh sienx Tin-Hungh, korv-lienh ninh mbuo, bun ninh mbuo haih zieqv duqv Ziouv nyei hnamv, yaac bun ninh mbuo goiv hnyouv sienx Tin-Hungh. Sienx liuz Tin-Hungh nyei mienh, duqv zoix yungz daaih nyei mienh, naaiv nyungc hnamv za'gengh gunv jienv ninh mbuo nyei hnyouv, Ziouv aac, bun yie mbuo haih ei jienv Ging-Sou nyei waac, biux mengh cuotv hnangv Ging-Sou njaaux, maaih maengc ziangh weic Giduc, hnangv Ziouv Yesu mbuox Bide nor. Se gorngv hnamv Ziouv Yesu nor, goux Ziouv nyei ba'gi yungh, yungz Ziouv nyei ba'gi yungh, biux mengh cuotv yie mbuo se hnamv Ziouv Tin-Hungh. O Ziouv aac, laengz zingh meih Ziouv Tin-Hungh oc. Tov Ziouv ceix fuqv yie mbuo Iu-Mienh jiu-baang, ceix fuqv Iu-Mienh dauh dauh haih maaih maengc ziangh weic Giduc. Yie mbuo daux gaux hnangv naaiv dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv, dinh hnoi mbuo aengx nzuonx daaih borqv jienv yiem 16 yiemc aengx gauh gorngv muonc deix taux naaiv deix jauv orqc. Tov Ziouv Tin-Hungh caux dongh yiem baengh orn. Shalom. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 5 万。 瑶族在电台， Taiv-Guoqv, Chiang Mai, เมือง Youz Siang Hauv, 27, Myanmar, 5万。 P.O. Box 27, อำเภอเมือง เชียงใหม่ 50000. Fai mborqv dienx daaih, 095 685 4776. 095 685 4776.